wa maũvoo. Watinda ata mwendwa mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV, nĩsyelilika mwendonĩ wa saa 7 sya mũthenya. Ũmũnthĩ twĩ wa kyumwa wa matukũ 7 mwei wa 9 mwaka wa 2025, na ũũ nĩ vilingi wa maũvoo. Nyie nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti, na twambĩlĩlya va Masakũ. Athaithi kanisanĩ wa Good News Church of Africa, kana GNCA, Bomani Masakũ, nĩmalasimĩka kũthaithĩa ũtee wa lelũ ĩtina wa kwĩtha kanisa ũla mathaithĩaa wĩ mũvinge na ũkekĩwa kĩvwaũ kya kũvetwa kana kũvatwa kũlika kĩandĩkĩtwe no trespass. Athaithi aa nĩmaelesya kana kĩĩ kĩtonya kwĩthĩwa kyumanĩte na ngusanĩsyo sya kĩtheka kĩla kyakĩtwe kanisanĩ ũsu, vala methĩĩtwe maikusanĩsya na kanisa ũngĩ wa Full Gospel Masakũ kwa ĩvinda yĩasa mũno. Yu athaithi asu malasimĩka kũũngama ũtee wa lelũ kwambĩĩa ũthaithi vo ĩtina wa kĩthito kyoo kũlika kanisanĩ ũsu kũvũnya ngũka. Wĩ Ngai mũnene mathĩny'e, nĩ kana mamanye methĩny'a wĩa waku. Wavulĩie Saulo nĩ vinya kũthela mũsenge. Wavoya Ngai wa ĩtunĩ, Bwana, tushike mkono. Tushike mkono, Bwana. Kwa majina naitwa Aaron, Reverend Aaron Mutunga Kitaka. Mimi ni pastor wa kanisa la Good News Church of Africa, Bomani, Machakos. Na leo tumekuja tukapata katika gate imefungwa, na kama waumini tulisimama nje, na kuna watu tuko na kesi na wao, wa kanisa la Full Gospel. Hatujui la kufanya kwa sababu sisi tumeabudu hapa kuanzia 2007 hadi wa sasa, na hii kiwanja tumepewa 1974. Ni jambo la kuhuzunisha sana kana kwamba leo hatutaabudu. Tumejitayarisha, tumeingia kanisani, tunapata kibango. Tuna huzuni kana kwamba wenye tuna kesi na wao sasa hivi wanaabudu na sisi hapa tunataabika. Tungeuliza sababu wao wako na mahali pa kuabudia. Ingekuwa jambo la muhimu sana kama wangekubali nasi tuabudu. Tu kama kuna uwezekano venye tunaweza saidika kama GNCA Bomani, tusaidiwe. Juu kesi bado iko kotini na kumefungwa. Tumekaa hapa miaka mingi, hao tuko na kesi na wao hawajawahi abudu hata hapa mara moja. Wao walipewa uwanja mwingine. Sasa sijui huyu ni Mungu mgani ambaye tunaabudu, Mungu wa vita. Wao saa hii wanaomba, sisi hatuombi. Sijui ni nini. Wangekuja hata hapa wangefungua, pia tungeomba na wao. Haina shida, juu tunaabudu Mungu. Lakini sasa hii ya kufungia watu wasiabudu na wao wanaabudu, sioni ikileta picha mzuri. Lakini tunashukuru tu Mungu kwa kila jambo, juu katika maandiko yake ametuambia kana kwamba kwa kila jambo tushukuru. Na Ĩndĩ twĩkwatĩwa kana aki nĩkwatĩĩwa na ũthaithi ũkĩte ũithaithwa vate mathĩna. Tĩisonga na mbee, ngavana wa tene wa Kitui Charity Ngilu nĩwenda atongoi ma kĩũteti kũkwatĩanĩa na kanisa mũno ĩla meũthũkũma mwene nthĩ mateũvathũla kanisa, kwa kĩla waweta kana ngwatanĩo ya kanisa na ũtongoi nĩũtethya vanene kũlũnga ũthũkũmi. Ngilu ĩngĩ nĩwaendeea na ũkũlya atongoi ma makanisa kũvoyea ndongoi sya kĩũteti nĩ kana kũthũkũma mwene nthĩ kwa ũw'o na umĩlu. Nũndũ nĩ kũvoya, mũvoye andũ. Andũ amwe mew'aa, angĩ matew'aa, na ala matew'aa nĩona ta mo maingĩ. Na yu ndyĩsĩ kana nũndũ no nĩsĩ nĩmũlikaa nyũmba kwanu, mũkathi kũmasisya ũndũ maendee. Amwe mokaa makanisanĩ, angĩ matokaa. Nyie kwakwa nĩ kũmũthuthya athũkũmi ma Ngai mũikanoe. Politicians also go to church. Na no twĩw'aa ndeto ya Ngai. Na nĩtwendaa kwĩka nesa. Na nĩtwendaa andũ mayĩkwa nesa. Na nũndũ inyw'ĩ o na mũilyĩ vaya nĩmwĩsĩ andũ mayĩkwa nesa na mateĩkwa nesa. I find it difficult that ithyĩ ala tũnengetwe, tũũnengwa resources, sometimes twĩthaa twĩsĩ wĩa witũ. Wĩa witũ na wenyu syĩ kĩvathũkany'o mũno. Nũndũ ala tũendaa kwamo na ala mokaa makanisanĩ menyu. Na nĩ vaa ĩkanisanĩ ya RGC, na ndyenda kũkũlya mũno twĩthwe twĩ na partnership na ĩkanisa ya RGC. Nĩ kũsisya andũ ala me vaa noona young people mekwĩka nesa mũno. But these young people mekwĩka nesa mũno. But these young people are growing, na nĩma further than that, nĩ kana maendee na kũtethya ĩkanisa yĩĩ ya RGC na kũtethasya community syoo. Tũsonge na mbee, mũnini wa Kivu kũũya Sengani Matungulu Gideon Mutisya nĩwamataa amũika kwĩkony'a mũno na maũndũ ma kĩsomo ĩtina wa kuma sukulu sya sekondalĩ vate kũlika mĩtuonĩ myathe. Gideon aweta kana amũika aingĩ methĩĩtwe maivũthĩĩsya masomo na ala ma kĩũvundi na mayĩkala ĩlungu yĩasa mate na ũndũ wa kwĩka, kũkosa maũtũĩka na kũmantha mawĩa, na kumana na kĩĩ mailika maũndũnĩ matamatethya. Yuyu nĩmũlonjiwe masomonĩ. Yu mũsomie computer, angĩ naenda masomete o driving, na most of you mwĩna certificate ya form 4. Isu isyo syĩndũ ila basic mũndũ wa kawaida waĩle ĩthaa nasyo. Ti sawa sawa? Na matukũ aa kũvika form 4, tene weethĩawa wavika form 4 na waĩ ũtonya ũkwata wĩa. But yuyu kwĩna kaũ mwingĩ ũte kĩndũ wongeleele. Ti sawa sawa? So kĩndũ kĩla ndonya ũmwaji, mwa nĩmwĩa mũsome. Na mũikese ũkengwa kwĩ wĩa. Somai na vitii. Na ndũsoma, na ndwongela, na ndwongela. Kwĩna shortcut. Eka mũnengwa shortcut, mũkanengwa shortcut ya mapetiko. Vai kĩndũ kĩtawa ũu. Results sya mapetiko tio mũsyĩsĩ. Weekwatania nasyo, wĩng'onga va? Wĩng'onga ũu. Na weematĩa mĩao ĩla ũnengwa. Weematĩa mĩao ĩla ũnengwa nũndũ ndũmĩatĩa yĩ vinya. Nĩwe ũkwoswa. Ti sawa sawa? Na kyu kĩndũ kĩvo. Nyie yu nĩũtavya ũla wa kyaũ? Wa w'o. Kĩndũ kĩla kĩngĩ ngwenda ũmũtavya nĩ discipline. Ona ũkasoma, isu syĩndũ siatĩanĩe. Kĩsomo, next nĩ discipline. Ona ũkasoma ata, na ndwĩ na discipline, vai vandũ ũendete. Discipline nĩ kyaũ? Discipline ti kwĩyonany'a ũkonekaa wĩ smart na ũvindĩtye ũkewa ndũnũ. Discipline nĩ kwĩtha wĩsĩ ũndũ wĩyĩsĩ. Ti sawa sawa? Ĩla wavindya wĩ weka, ũkesa ĩthĩa nĩwĩsĩ ũndũ wĩyĩsĩ. Number one, itindo. Ũkasisya kĩtindo kyaku. Ũkalocate kĩtindo kya ũla ũtinda nake. Ũte ĩvitha. Ti sawa sawa? Kĩngĩ, taanĩsyai na drugs. Ti sawa sawa? Taanĩsyai na ũkĩ. Wĩ vandũ wĩ mũvia. Mũndũ akathamba akathea, ũkesa ĩthĩa we nĩ mũndũ ũsu. Nũũngye. Ũkesa ĩthĩa ona wĩlocatiwa, ona wĩva, mũndũ very sober. Ti sawa sawa? Kĩndũ kya mwiso, syĩndũ isu syonthe isamĩawa avu nĩ kanisa. Ti sawa? Nĩmũnenga story nini ya, na nĩmũmĩsĩ, na ndimũnenga, nĩmũmĩsĩ ya David. David ũla wa Mbivilia. No ũsome, ũkekala, ndwĩsa ĩthĩa ona wĩ mũsyĩ, na wĩtha ũte ũtambũa ĩmwe. Ti sawa sawa? Lakini ve ĩvinda yĩvikaa, vakoka vakatatwa andũ onthe makaema. Lakini kala kamwana kavũthaw'a ke ndĩthya, kayũa kayoswa. Na no nende, nũndũ kaĩ, number one, ona ũkaisya ũndũ ka describe-awa nĩ mũndũ waĩ very disciplined, na ketha kwaĩ kĩsomo ĩvinda yu, nĩwasomete. Kwoou aĩ na qualifications syonthe. Ti sawa sawa? Nyie nĩvika vu na ndimwĩa, somai. Ĩthai na discipline, na kĩndũ kya mwiso, taanĩsyai na shortcut ya maisha. Maisha aa mai na shortcut. Nĩ ũsome tu. Ti sawa sawa? Kana ũlike biasharanĩ. Tũisonga na mbee, ngwatanĩo ya aandĩki ma maũvoo kuma mũsyĩnĩ wa Mwingĩ nĩyĩthĩĩtwe ĩitwaĩĩsya ĩseso ya kũĩthya na kũnenga ngũa syana ila syĩkalaa mĩtaanĩ kana street kids ta nzĩa ĩmwe ya kũlilikana na kwonany'a wendo, vala meũkũlya makundi kĩvathũkany'o na andũ ma ngoo ya ũlau mamatetheesye kũtetheesya syana ii no kenda kwĩveta kũu mĩtaanĩ, na vala syana mbingĩ syumĩte mĩsyĩnĩ ya ũkwati mũnini. Aandĩki aa maineena kavindanĩ kala meĩtwaĩĩsye ĩseso ya kũnenga syana mbee wa 100 lĩu na ngũa kanisanĩ wa IPC Kautha, mũsyĩnĩ wa Mwingĩ nĩmeũweta kana kũveta syana ii mĩtaanĩ nĩ nzĩa ĩmwe ya kũola ũvungũlu wa mũuo matukũnĩ mokĩte. Kwa wengi, and we're really trying to see what we can do tuwatoe kwa streets, na ni kitu tulianza 6 months ago pamoja na waandishi wa habari wenzangu, na tunaomba wasamaria wema, we are pleading for partners, organizations to partner with us, kwa sababu wengi wanasema wanatamani kurudi mashule, wengi wanatamani wawe na kitu income generating, ndo waweze kutoka kwa street na in future we prevent crime. Peter, na tunatarajia kuendelea hivyo kuwasaidia. Chenye naweza sema ni kushukuru wenye ambayo wametusaidia, kwa sababu imekuwa initiative yetu kama wanahabari. Tunatoa pesa mfukoni na tunakuja kuwanunulia chakula, tunawalisha, tunawanunulia manguo, na siku ya leo tuko na furaha kwa sababu hata tumepata wengine wametusaidia. Kwa hivyo tunaendelea kuhimiza wasamaria wema waendelee kutusaidia, tusaidie tuchange hii jamii ya ambao ni watoto wetu wanatoka kwenye familia ambazo ziko na mapato ya kidogo sana. Organizations wenye wanaweza tu tusupport, watusupport ili tuone kama wanaweza toa hao watoto hapa kwa streets. Kuna wengine wanataka kusoma, so tunauliza mwenye anaweza tusupport achukue watoto wanataka kusoma wapelekwe shule ili at least tuwatoe hapa town. Kwa majina naitwa Abro Safari Mbiti. Leo hapa Mwingi tumekuwa na event mzuri na tulikuwa tumekuja pamoja watu wa Mwingi kusaidia vijana wale wanakaa kwa street hapa, na intention yetu kubwa sana sana, tunaona Nairobi wale wezi wakubwa sana sana ni street children, wakuwa wakubwa wanakuwa wezi, na sisi tumekuja pamoja tuanze hii initiative, tuone vile hao watoto wanaweza saidiwa. And my call ni stakeholders wengi wetu wa Mwingi, sana sana wale wako na goodwill, tukuje pamoja, at least tutafutia watoto mahali wanaweza kaa, wale wako na will ya kwenda shule pia waende wasome, na baadaye watakuwa watu wazuri. Tuliona hii initiative sometimes during Kibaki's time, wale watoto walichukuliwa kwa street wakapelekwa hata NYS, hata wengine saa hii ni askari. Na hii initiative pia tunataka kuiona hapa kwetu Mwingi Central. And sana sana we ask the county government of Kitui na serikali pia if they can take this initiative serious. Na tuko na manyumba mingi sana idle. Hawa watoto wanaweza chukuliwa, wengi wapelekwe rehabilitation, wengi wapelekwe shule, and later they can be good leaders of this country. Na kwa wale wametusaidia siku ya leo, tunawashukuru sana. Na ĩndĩ kwa aandĩki asu ma maũvoo, ĩndĩ ũmwe woo, Eli na Mũsangi, ũla nĩ mwandĩki wa maũvoo vaa Mũtongoi TV, twĩmwĩa nĩmũkũnĩte wĩa mũseo, endeeai ũu. Na ĩndĩ twamba kwosa ũthyũmũo mũnini, nĩtũsyokethetye, ndũkathi vaasa. Maisha nĩmatonya kũũvyũvĩa, ĩndĩ wĩ mũndũ wĩna akili, no nginya wĩthe wĩsĩ kwamba masinga. Nĩnĩsĩ ũthambya nyũmba, ngathambya ona ikoni, ngathambya ona wenda syana ithambye, no nĩtonya ũthambya ona ngũkũ, ona ng'ombe, ona masilia, kĩla kĩndũ kyonthe, ona naku ũwendeew'a, no nũthambye. Vai kĩndũ kĩthonokete kũtata na wendi wa kwĩyaĩlya maishanĩ. Kũthama kasilia kamwe, ũsu nĩw'o mwambĩĩo ũla mũseo. Nũtonya ona ta vate kĩndũ. Ĩsilia yĩu yĩvolea nĩmokaa makatuka masilia 10. Maũndũnĩ maku onthe, ĩkĩĩthya nũsongete na mbee, nũndũ vamwe vatũawa nĩ ĩvia. Ta ũsu waona ithi vandũ vate kĩndũ we. Mama ũsu enda mbesa. By the way, na kavointi vau. Ikana nake kamũndie kaetha no kamũndie kaetha kaũmbĩnya mũndũ. Saa ingĩ mũndũ nũvĩtasya matambya maishanĩ na aivalũka, ĩndĩ kũsindwa kwa w'o nĩ kũendeea kwĩkala vala wavalũkĩla. Nĩkwĩa atĩĩ, kĩthetheesyo kĩ mũka, na vai ũtukũ ũtakyesa. Ũti w'o thimbũ, ũti w'o thimbũ. Ko wĩ nini one nĩkomie kũu ĩ, asyai makwa nĩndiũmathi ava, nake mama ĩwe wĩthwa aakanĩte. Kase, tũmwĩsĩ nesa, nĩ mũsoli na nĩ kamũndũ ka mĩtũlyo na kwĩkyokya. Kase avikie vau ata? Twĩawa mbũi nzaũ ya yeneke. Kase nĩwonekie aivilany'a mbya na vavindw'a. Tũtambany'e na Kase, ĩtambya kwa ĩtambya kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Ũseo wa mũtongoi ethaa mbee kũtongoesya mbaĩ na kũmyoneleelya nzĩa ĩla ĩtonya kũmĩuna. Kĩtuminĩ kĩu, Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba, nĩtwaĩlilye nzĩa sya kũtwĩloela na twaĩlya maũndũ kwa kwongelanga isio ila ũtonya ũtũkwatya wĩ kĩla vandũ nthĩ ya Kenya kamemenĩ kaku ka mavisa. Yu no wĩloele Mũtongoi TV kwĩsĩla dekoda yaku ya GOtv, Zuku, StarTimes, na ĩndĩ free to air wĩtũkwatya kwa Pang, Scan TV, kana dekoda yaku oyu, nĩ kana kũtanĩa ilungu sitũ na kũkwata maũvoo ma kũĩkĩĩka kĩla mũthenya. Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Maũndũ maku tũmosaa na ũlitu ũla waĩlĩte. Aa nĩ vamwe na maũvoo ma kyeva. Yĩla wendee na kũĩa, twĩtĩkĩlye tũũkuĩe mũio wa kũmanyĩthya andũ na kũũvũthĩsya maũndũ maku ĩvindanĩ ya kyeva. Vaa Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, nĩtũkũelewa mũnyanya wa w'o nĩ ũla ũtaũtiaa yĩla wendee na kwĩsĩla ĩvindanĩ yũmũ. Tangasĩthya naitũ kĩmanyĩthya kya vata kana kĩmanyĩthya kya kĩkw'ũ kwĩsĩla nambanĩ ĩĩ, 0792792553. Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukali, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa, wa kwambĩlĩlya matukũ 8 mwei wa 9 twĩ Kũtha Airview Guest House kwa Kavila kũng'ethanĩsya na AIC Regional. Wa kelĩ matukũ 9 twĩ Tala kũthengeana na Flavors Restaurant katĩ katĩ wa Total Petrol Station na Eastmart Supermarket. Wa katatũ matukũ 10 twĩ Matuu stage kwa Kinatwa Sacco Booking Office kũthengeanĩa na Matu Mart Supermarket. Wa kana matukũ 1 twĩ Kitui Muli Mall, ngolova mbee ovisi namba 54 kũng'ethanĩsya na vengi wa Equity. Wa katano matukũ 12 twĩ Masako Complex Inn kũthengeanĩa na Rafi Supermarket kũthengeanĩa na Cooperative Bank. Na wa thanthatũ matukũ 13 twĩ Mũtomo kwa Francis Syanda Mutha Stage ĩtina wa Frajan Supermarket. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722100900 kana 0788442255 kana ũtũandĩkĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710990088. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Mũsyaĩĩsya mwendwa, nĩtwasyokethya vaa nĩ Mũtongoi TV, na ũũ nĩ vilingi wa maũvoo. Twambĩlĩlya kũũya Kiambu. Sukulu sya ũkoma syonthe kauntinĩ ya Kiambu nĩsyalasimĩka kũvingwa kwa kya vinya kwa ĩvinda yĩtesĩkanĩe, ĩtina wa syĩko sya kũvĩvw'a kwa nyũmba sya kũkoma amanyĩw'a kwĩkathĩĩa, vala yu syĩko ii ivikĩte inya nthĩnĩ wa ĩvinda ya kyumwa kĩmwe. Sukulu ila ikũnĩkĩte nĩ vamwe na sukulu wa eĩtu wa Ushekeini Girls, Gathiru Boys, Muhoho Boys na Mururia Boys, na vala myaki ĩsu yĩetete wasyo mũnene. Mũyumbe wa Gatundu ya Ĩtheo, Gabriel Kagombe, nĩwaĩkĩĩthya ndeto ii, aiweta kana nũkũlikĩlĩĩla kũmantha kĩla kĩũtuma maũvalũku aa methĩwa. Ĩngĩ nĩwaumbũla kana mainyiva amanyĩw'a 25 nĩmakwatĩtwe meteele kũvika kotinĩ mũthenyanĩ wa ũnĩ. Ũkunĩkĩli ũyonany'a kana amanyĩw'a aya ta matũmĩie simũ ila mavithie na kũlika nasyo sukulunĩ, kũlika mũtandaonĩ wa Instagram na ũtwaĩĩsya maũneenany'a ala matonya kwĩthĩwa maumanie na syĩko ithi. Maabara yao ya kompyuta na kuzungusha uvumi na kuzungusha uchochezi wa kuchoma shule. Kwa hivyo tukaona hatujui umefika wapi na hatujui ni shule gani ingine inakuja. Na leo ikiwa ni Jumamosi, wakati wa Jumamosi na Jumapili huwa hamna walimu wengi shuleni. Kwa hivyo tukaogopa na tukahofia kwamba kunaweza kuwa na hasara kubwa. Tukasema kwanza watoto waende nyumbani, Tukutane Jumatatu, tupange, tutafute suluhu, kisha tutawaita. Kwa sababu sisi watoto ukiwauliza wanasema, "Sisi tulikuwa tumetoka kukula, tumerudi preps, kumechomwa." Wajaribu kuchunguza what is not happening here, ndio kama kuna shida, waongee ili tupate suluhisho. Kuna bweni imechomwa, masanduku ya watoto yamechomwa, vitu, malazi pia. Kwa hivyo, kulipa nayo tutalipa, lakini ningetaka hata kama ni kulipa, tusilipishwe pesa ambazo hatufai kulipa. Kuwe na mtu ambaye atafanya mahesabu ambayo, wazazi tumefinyilika sana, economy ni mbaya, imezorota ile hakuna. Sasa tufanyiwe mahesabu, at least hata kulipa tutalipa nayo, hiyo hatuepuki, lakini tulipishwe kitu ambacho tunafaa kulipa. Economy si nzuri, nyumbani si nzuri, shule si nzuri, kila mahali ni kumeharibika. Kwa hivyo kila mtu, hata tukiitishwa pesa ya kujenga hiyo darasa ama kulipia, mambo hiyo itakuwa gumu. Hawa wa security, they have to go to the ground and know exactly what is happening, because hatuwezi kuwa na mashule tatu nne inachomeka in just 2 to 3 weeks. It's not normal. Kwa hivyo wachunguze, wajue shida iko wapi. Sisi kama wazazi tunataka watoto wetu wasome, na juu sisi kazi yetu ni kulipa fees na kuleta watoto kwa shule. Kwaria ũmũthĩ maaria nĩgetha at least magerie kũrehe pension. Na mũthya, President William Ruto nĩwavika Addis Ababa, Ethiopia, ũmbanonĩ wa kelĩ wa maũndũ ma ũvĩndũku wa nzeve. Nthĩ ya Kenya nĩyeethĩiwe na ũmbano ta ũyũ mwakanĩ wa 2023 mweinĩ wa kenda. Kĩeleelo kĩnene kya ũmbano ũyũ wa kelĩ nĩ kũtw'ĩkĩthya ĩlembeta ya Africa kwĩthĩwa yĩtongoetye nthĩnĩ wa kaũ wa kũkitana na maũvalũku ala maetawe nĩ ũvĩndũku wa nzeve kwa kũthingĩlĩĩla maũndũ ma vata ta kũolanga maũndũ ala maetae ũvĩndũku wa nzeve. Ũmbano ũngĩ wa Africa, CARICOM, o naw'o nũvanĩwe kũtwaĩwa ĩtina ũmũnthĩ, ũla wĩna kĩeleelo kya kwĩkĩa vinya maũndũ ma kĩũteti, ũkwati, kĩthĩo na ngwatanĩo katĩ wa ĩlembeta ya Africa na Caribbean. Saa 7 syatilĩka ndatĩka 22, na ũsu nĩw'o mũthya wa vilingi wa maũvoo. Nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti, na maũvoo mbeange nĩsyailĩlĩka mwendonĩ wa saa 1:30 sya wĩoo.